hey ngase ngane ebhadi bo sekuyephi ukujonga kumanqele umanqele othuka mina umuntu wesifazane ethi nginekiwe ubujongo njalo lobo majongo ngiphendulani na kusobujongo lobo kuthi umuntu wesifazane uyijongo hey 2 manqele awungitshele mfethu uhlule ukuphendula umbuzo engubuza izolo ukuthi yipi kanti ihit wena wayishaya uhamba wedwa majongo mani lawa adansakho ngoba sazi ukuthi thini ijongo ngengoma yehawu nathatha umaskandi manqale nawenza idance sensolo welile nonke ninamajongo elilandela umanqale elifeqo zakho ngama dance nibe nithini ngamajongo ijongo enjani lele kudansa kanje amajongo kodwa yini ijongo kahle kahle ke ningiphenduleni yini ijongo yini ijongo manqale mina bengikhuluma iqiniso bemele ungiphendule kahle ngoba umuntu wesifazane ngiyakubuza ngithi mina uyonabukeliswa amaphara nefebe kozokube nini ngoba yikho ingoma yakhe siyasiwe leli qiniso leli libabayo leli selikwenze wena manje usungithuka kanje umuntu wesifazane manqele ekubeni mina ngibuza umbuzo wodwa ngathi iyiphi hit owakwayenza uhamba wedwa unganabukelisiwe ayikho yiphi ingoma yehawu ayikho yiphi ingoma yebongo nawo ayikho nonayo unabukeliswa umphako ngihamba manga yini ngihamba manga kahleni bafethu ngadlali ngathi manqale ungayithinti semgodini mbuzo umuklini ngabi angidinge enhlamba angidinge lutho ngidinga ukuthi ungiphendule angithi wena uyinkunzi wena inkunzi ke ahlala inkunzi kwinkomasi iphendule hayi into zokuthi ungithuke manqale naye lokugcina lami ihotela sasilele kulo mfethu awubona le yakhe uyami lidedele majonga njani la wadansayo wakalibona nje ngodansa hey nina buyanilani ngizosichaphaza la mithi nizinsisa nithi ngamajongo kanti insizwe into enjani ntambi ifequza hamba udansa le ngoma yomdanso le sengathiwa ingoma yamahithi imfequfequ le nathatha into yophusukela nomgqumeni nomthengiseni manje nasenyenza manje sekuyidance yema hip hop yefebe buyalilani nini ngifuna ingoma kamanqele hit yehawu hayi lemdance le asitshela ngawo manqele athi ama hit ashimdanso le abalokhuza kuyo asekwa kuyo holwa unengoma zamadance ezikhawundana namaphara anayi ingoma ye-hit ye-million ingoma yakhe ekuthiwa eyomsizwa nehawu thenga amavuwazi uya-editha umanqele uya-editha amavuwazi uyayithengela uphahlulukile nimuzwa namhlanje ngizothuka mina umanqele ephahlukele yena wathi amavuwazi aya-edwa lokhu eda amavuwazi wathenge khipha imali lesithi ukuthi umuntu ngasaphuza ngisho ugoloko imali phela kumavuwazi yawatenga ya-editha ngathusha imiliyoni kakhulu kanti imiliyoni uyikhandele yena yonke into yakho inabukelisa lo khathele majongo ngingamajongo habe nidansa nje ubujongo lobo kanti yini ubujongo yini insizwa ungadlali ngathi nini